ingeni ampoing napon. Inyang kayayanakan ko, iti ko pakelingwan. Deng mag-aral king eskwela, pawalangan keng kabiyasnan. Elaan timo sa ngening, English da reng mag-aral, para barikwal keng mali, may lapyesla keng pirapal. Uling alang kalkulador, deng estudyante kanita, metong lang tren may memorya, at matinik lakeng kwenta. Stone winkle arithmetic, easy ya karela. Ing pamag-times ya pilitan, yang memorya ban mabiyasa. Pamamasa kareng libro, agos lakeng katalustos. Metayas lakeng tenakan, kareng osyas reader salos. Akit mula, keng kwartura, gagawan da ingom work da. Elabisang malakwan keng tuturura reng mestrara. At agyang keng pamanyulat komposisyon as no galing. Daig do pareng makudta sumulat la at mosanting. Likas de pa keng fountain pen keng kwadernong senyorita ing rough draft ning sinulat da kareng Mongol alapista. Deng kapital sa nakdongan Batanes ang gaking sulu. Pati na rin kareng nasyon aaliwang makarayo. Kabusado re istorya ing labwadtang pakamalan at balurong igalereng poesyarang pag-aralan. Kanitang panahon na ita, yang kapito yamong grado, antineng tarat keng English sa gidyakeng pangaluto, makapagmula lang sabyan eya paman migraduado, alukakan danayang ausan para turong anting mestro. O yaning ketang maluwat na, mamong balong pikumpara, makarine lang masyado, dengebo na kekang marka, ot bala mo wala katang ababalo agyang ditak, magagastos kumuwata ng panekang mibabagsak. Kubalo po tagalang daralana ng panahon, uli nga kakit ko ingeni, marayukeng ketang napon, kanita ustong may tigtig yung kumpana ng orasyon, pasi uli no reng kelwal at keng bale no mandaton. Sisimbake ng Domingo at mga di keng minyaklong, ing misaming tatagunan, latin niya pang makatuntun, akit mula reng babay, pakabelo lang ang lupa, duro kuke ng magsantos at tatakot mikasala. Ustong mag-flag ceremony, tutok ng doreng kalesa, at denggamat daring malda, kakabit do ke sa alura. Kareng mestra mi at mestro, mag-good morning ke Aldoldo, tatas milareng gamat mi, at mag-recite makatikdo. Ngeni me bawas na taiti, bihira na mong masyado, miyalila na tayong sabla, ultimo na mureng tao. Biruan mong deng kayanakan nang mipapagsalitala, eno mga pampangan man aliwaneng salitara. Paka-jeans lareng babae, pakatingga lang lalaki, deng aliwa kenyang arong paingtingga raneng kai, pakatatu laking arap, pati babae ng eni, may pamatela pa keng drugs, at may usoing AIDS karete. Ibali ko ketang napon, nyang ing biyeko abak pa mo, inyang sagiwa pa'y ngangin ating ismag emibalo, ketang pre-war aawsanda, alangger at basagulo, katay mika ng mimiral, elabali sa reng tao. Uso kanita ng arana, mamanikan keng babae, alang lulwal makipag-date, lalbesine antingeni, ulinging pangilagandang nyamasamas lubos deti, yung indredos keng pamilya, amakapat da keng puri. Kamarinayan kanita ing masisirang dalaga, deng babae pagsikapan dang edina tasampaga, busilak dang karangalan masusukad keng linis da, nung anyapin kabalitan, maleparan ingin hinda. Atos tungkeng La Mallorca, nung siksikan at maskop na, nung ating pakatalakad ababay yung mga tuwa, yang lalaki talakad ya at yang pangdeng luklukana, pagkusanang daptan iti, agyang heno kakilala. Nung misakeno man keng jeep, dengadwang mikikilala,
Misiglulula pareti, mi pamayad pasayra, at deng misisiping bale, mi pamyela keng lutura, maseseying relasyon da, at mi papag masakitla. May nga labas na yung panahon, bayin tao na kangeni. O ba't dugume kanyan ka, pasarina ning nano iti? Keng pangatalabo mo, keng ay skule ka mayari, ing buri ko pa mo sana, magdoktor ka o magpari. Migpalat ka, kalulob, keng klase mo king eskwela. Makitet sing kamo kano, nya palaye ka may biyasa. Iti dela mong keragul, ing sugal at sigarilyo, panenakang ketang kanto, arira ka reng lasenggo. Kubalo nung kanino kamigmana o memuli, kabang dengang dayata mo, mga yapla pa at sugi. Nung anyapin sisisyan ko, ot likwan taya pa yung baryo, alang linto kaunlaran, keng pamaglipat tatondo. Nginineng butakal na ka, masakit na nakang yusok, keng masanting era na ka, atun tunatabaluktot, apamasla anting pila, may sisneing ke kang buntok, nung ebon ka mong linaga, kayerlemo retang bugok. Ating danom amatabsing, ating asan abilasa, ating kamuting absikan, ating nasing asmukalpa, ating lawing teranati, masalpaka kamatsilis, anya agyang kareng tao, ating lalto ay esunis. Maldang tala pakiramdam, mamuna ko po ke kayo. Ikwa ko na rin apasyag, ing durukal kening lob ko. Mausta kong panalangin, matrasana yung panahon, banlayon deng kayanakan, magantila kareng napon. Dakal pong salamat.